Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Puji syukur dari Allah SWT yang penuh dengan rahmat, hidayah, taufiknya. Kembali kita dikumpulkan di tempat yang penuh mulia ini, di waktu yang mulia, serta insyaallah bersama orang-orang yang dimuliakan oleh Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah semalam menutup pada ulang 60 lagi. Tinggal yang rutinan mingguan ya. Wah, ini sana sini. Alhamdulillah. Insyaallah. Alhamdulillah. Lanjutkan daripada pembahasan kita masih di bab taubah. Masih di bab taubah. Kemarin nak ringkas hadis yang panjang ini, cuma saya baca banyak hal yang mungkin bisa kita dapatkan faedah-faedah dari hadis panjang ini. Sikap sama penjabaran ini. Kalau tidak pakai penjabarannya sekitar 4 lembar itu hadis. Ini paling selalu dihafal ni. Sebab ceritanya kebanyakan bukan kalam Rasulullah SAW. Jadi seorang anak sahabat yang cerita tentang abahnya, dan abahnya ini waktu lagi sakit sudah tidak bisa nyengok lagi, dibimbing oleh anak itu. Ini tadi kena selalu bersama, tadi ceritakan hal yang panjang. Balik lagi ngapo agak saya dihafal ke? Tidak macam hadis. Kalau hadis Rasulullah SAW atau sebelumnya Al-Quran dan hadis lebih mudah dihafalkan. Lebih mudah dihafalkan ketimbang kalam selain Al-Quran dan hadis. Ini di sebagian tempat belajar sebesar satu untuk yang hafal hadis yang disulit. Ini yang paling buat hafal 4 halaman. Langsung baca Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Wa kana qaida Ka'bin radhiyallahu anhu min banihi hina ami. Qala sami'tu Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu yuhadditsu haditsahu hina takhallafa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk. Kita baca sepenggal-sepenggal. Diriwayatkan oleh Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Beliau anaknya sahabat Ka'ab bin Malik. Wa kana qaida Ka'ab, dan beliau adalah qaid. Apa qaid? Qaid itu pembimbing. Itu beliau selalu ngantar. Hina ami. Termasuk dari anak-anaknya ketika sahabat Ka'ab bin Malik ini mulai tidak bisa nyengok lagi. Jadi ada sebagian sahabat yang masing-masing dengan sebab. Ada yang di antaranya yang kemarin kita ini bahas, sahabat Imran ibn Husain. Itu di akhir umurnya termasuk Sayyidina Abdullah bin Abbas. Di akhir umurnya dah ajak nyengok. Ngapa? Pernah nyengok malaikat. Gato-gato yang pernah nyengok malaikat. Ini apa namanya? Di akhir umurnya kehilangan penglihatan. Ini termasuk sahabat Ka'ab bin Malik. Wallahu alam sebabnya beliau di akhir umurnya itu kehilangan penglihatan. Qaid anak beliau yang selalu bimbing mana-mana. Beliau qala Abdullah bin Ka'ab tadi
mengatakan sami'tu Ka'ab bin Malik, aku mendengar Ka'ab bin Malik, seorang sahabat yang ayah beliau sendiri. Beliau kalau sedikit manaqibnya, syahidal aqabah wal masyahid kullaha illa badran wa tabuk. Beliau termasuk sahabat Rasulullah SAW yang hadir Aqabah, Bai'atul Aqabah. Beliau ini dari Ansor, dari sahabat Ansor. Beliau termasuk yang menghadiri Bai'atul Aqabah. Wal masyahid kullaha, dan seluruh masyahid, kalau disebut masyahid itu peperangan-peperangan yang dihadiri oleh Rasulullah SAW. Beliau hadiri illa, kecuali Badar, perang Badar sama perang Tabuk yang jadi sebab hadis itu. Beliau gak ada hadir, tidak ada perang, panjang jadi cerita beliau. Juriha yaum Uhud ahad asyar jurha, pada perang Uhud luka beliau 11. Masih bisa jalan, panjang umurnya 11. Fisabilillah wa huwa ahadu sya'ran Nabi. Beliau juga termasuk salah satu penyair Rasulullah SAW. Jadi fungsi penyair Rasulullah SAW itu selain muji, juga untuk balas. Kalau ada penyair, jadi saking kuatnya bahasa Arab, itu macam perang, saling sifat pakai syair. Kalau ada wong yang benci Rasulullah SAW nulis macam ejaan pakai syair dibalas oleh penyair. Terus kalau pas perang, sebelum ketemu perang, saling lempar syair yang menunjukkan, atau dia kuat bahasa, terkadang kain syair itu ada wong ngedon, jadi menunjuk. Nah, yang pasukan kena dibaca ke syair, dipuji-puji, disebutkan macam-macam, baca apa namanya, tambah semangat. Ya macam kalau kita sekelasnya kita macam qasidah, ketemu di qasidah ini jadi semangat. Qasidah itu ada beragam. Itu luar biasanya pengaruh syair. Beliau salah satu al-mujahidin bi alsinatihim wa aydihim, termasuk mujahid di jalan Allah Subhanahu wa taala, bi alsinatihim wa aydihim, dengan lidahnya dan dengan tangannya, karena pengaruhnya tadi. Banyak hadis yang diriwayatkan oleh beliau, dan beliau meninggal di kota Madinah. Sahabat Ka'ab bin Malik, yuhaddisu hadisahu, sama itu kata anak beliau mendengar sahabat Ka'ab bin Malik menceritakan cerita beliau hina takhallafa an Rasulillah, ketika tidak melo apa? Perang fi ghazwati Tabuk, pada perang Tabuk. Perang Tabuk ini perang pertama bersentuhan dengan Rum. Yang dijelaskan. Biasanya tadi disebutkan Tabuk itu pertama kali umat Islam bersentuhan sama kerajaan Rum, Romawi. Terus berkata, qala Ka'ab lam atakhallaf an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin wa zahaqtu illa fi ghazwati Tabuk. Aku tak pernah takhallaf ini absen. Tidak pernah absen dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di satu perang yang beliau hadir di dalamnya qat sama sekali, illa fi ghazwati Tabuk, kecuali di perang Tabuk. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, tapi aku juga pernah tidak hadir perang Badar. Walam yu'atab ahad takhallafan, tapi tak kata yang dimarahi, ditegur
Ahad takhallafa anhu, ketika absen di perang Badar. Kenapa? Innama kharaja Rasulullah SAW wal muslimuna yuriduna aira Quraisy. Sebab perang Badar itu sebenarnya bukan perang awalnya bukan perang. Kenapa itu? Sebab muslimun ketika itu keluar ngarahnya bukan ke daerah Badar, tapi di jalanan kafilah atau perdagangannya, barang dagangan Quraisy di waktu itu sedang jalan balik ila Quraisy ini dah pergi ngawak barang, balik ngawak barang cukup. Pas balik Rasulullah tahu barang, dan sahabat sebagian barangnya di situ, barangnya ada di situ nah dembek dan sudah terjadi apa namanya katakanlah macam perang tapi tidak perang secara langsung. Jadi nak dimbek barang-barang yang menjadi milik punya umat Islam yang sekarang jadi Islam, yang dulunya masih kerjasama nak nuntut hak gitu di perjalanan itu. Makanya di perang Badar itu yang megang senjata cuma sekian, kuda cuma sekian, tidak cukup berperang. Di 313 itu ada yang puluhan jumlah senjata, kudanya cuma berapa ikut, tidak dan siap perang. Tidak. Makanya di kata sahabat Ka'ab bin Malik, anak tidak kena marah, tidak kena marah, tidak hadir perang Badar ketika absen di perang Badar tersebut. Dan beliau juga seakan menganggapnya bukan perang itu, bukan perang, sebagai apa bentuk apa yang mengingatkan, melemahkan hati beliau. Hatta jama' Allah Ta'ala bainahum baina aduwihim. Keluarnya tadi nuntut air itu barang dagangan tadi, nuntut barang dagangan Quraisy yang diantaranya adalah hak umat Islam yang ada. Hatta jama' Allah Ta'ala bainahum wa baina aduwihim ala ghairi mi'ad, sampai Allah Subhanahu wa taala kumpulkan mereka dan musuh umat Islam ala ghairi mi'ad, tanpa ada mi'ad itu janji, tanpa ada kesepakatan kapan perang atau ada perjanjian kapan nak perang. Terjadi itu baik Allah temukan. Kenapa? Kalau barang dagangan tidak banyak penjaganya, tidak banyak, sebab pada umumnya tidak ada hambatan, tidak harus banyak, bukan cak perang. Tapi kafir Quraisy ada terdengar, jadi bersiap dengan persiapan yang penuh, sampai kalau diriwayatkan sekitar 1.900 atau 1.000 pasukan yang lengkap ngejar atau nyusul daripada barang dagangan tadi, sehingga terjadilah perang Badar. Bukan di ini tempatnya untuk membahas itu. Walaqad syahidtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Aqabah hina tawassatna 'alal Islam. Beliau menguatkan lagi cerita beliau ini tidak jadi susulan beliau, tidak melok Badar, sebab ada yang lebih besar di pandangan beliau daripada perang Badar. Sungguh aku hadir menyaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Aqabah, pada malam Bai'atul Aqabah, hina tawassatna 'alal Islam, ketika kami membuat kesepakatan bai'at Aqabah tadi, yang akhirnya jadi hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berguyur, bertambahnya umat Islam, bertambah kuatnya umat Islam. Wa ma uhibbu annali biha masyhad Badar. Dan kesaksianku di Bai'atul Aqabah ini menurut pendapat beliau itu tidak tertandingi walaupun dengan perang Badar itu dulu. Saking luar biasanya di pandangan beliau. Wa in kanat badrun azkara finnas minha, walaupun perang Badar lebih ngetop
lebih banyak disebut oleh wong, kata beliau. Fakana min khabari hina tagharaftu, itu dah kata beliau langsung langsung dilanjutkan dan cerita. Fakana min khabari hina takhallaftu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk anni lam akun qattu aqwa wala aisaru minni hina takhallaftu anhu fi tilkal ghazwa. Beliau cerita keadaan ini, hadis ini tentang cerita taubatnya beliau dan keutamaan taubat. Di sini beliau ngabarkan bahwasanya ana di waktu absen dari perang Tabuk itu lam akun qattu aqwa wala aisar minni hina takhallaftu. Tidak pernah sekuat dan aisar, seluas, rezekinya lebih luas, persiapannya lebih kuat. Ketika aku absen tu, keadaanku paling bagusnya keadaan, paling lemahnya keadaan. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilatain qattu. Aku tak pernah menggabungkan dua rahilah, dua kendaraan di satu waktu. Jadi, persiapan untuk perang cuman butuh siko. Ini tak, aku punya dua. Tidak pernah ada dua. Ini waktu itu ada dua. Hatta jama'tuhuma fi tilkal ghazwah, dan sehingga di waktu itu aku punya dua. Aku punya dua kendaraan. Walam yakun Rasulullah SAW yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha. Dan memang kebiasaan Rasulullah SAW biar tidak bocor kapal ketika nak perang, tidak mungkin perang langsung. Paling ada wong-wong tertentu yang dikabarkan. Ada satu kondisi diazankan perang, tapi ada satu kondisi tidak ngabarkan, terkhususnya ini perangnya Romawi. Macam sekarang kalau nak perang sama yang besar-besar negara sekarang, tidak berteriak langsung banyak, kena serbu duluan. Ini tidak. Kebiasaan beliau, kata di hadis lain disebutkan al-harbu khud'ah, katanya perang itu tipu daya. Jadi nyebut ke sana, tak taunya ke sini. Strategi perang. Di antara juga beliau warra bi ghairiha. Beliau nak ada yang nak nak diluruskan. Ada ini. Intinya tidak terlalu kuat untuk urusan azan. Makanya beliau juga tidak macam ada pilihan, macam ada pilihan untuk ikut tidak. Hatta kanat tilkal ghazwa wa ghazaha Rasulullah SAW fi harin syadid wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan. Sehingga di perang tersebut yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, yaitu perang Tabuk, fi harin syadid, dalam keadaan panas yang dahsyat. Wastaqbala safaran ba'idan wa mafazan, dan menghadapi safar ba'id, perjalanan yang jauh, wa mafazan, dan mafaz ini gurun pasir. Wastaqbala adadan, dan musuh yang bakal dihadapi jumlahnya banyak. Fajalla lil muslimina amrahum liyata'ahabu uqbata ghazwihim wa akhbarahum biwajhihim alladhi yurid. Kemudian setelah tadi warra tadi, setelah dialihkan oleh Rasulullah, begoyo karena jumlah yang diinginkan oleh Rasulullah besar, begoyo diarahkan, ditekankan ke banyak daripada sahabat bahwasanya perlu banyak umat Islam, perlu banyak persiapan yang besar, sehingga dikabarkan wal muslimuna ma Rasulullah SAW katsir, dan orang-orang Islam yang bersama Rasulullah SAW katsir, banyak. Wala yajma'uhum kitabun hafidh yuridu bidzalika diwan, dan tidak terkumpul saking banyaknya yang bakal hadir di perang ini, tidak terkumpul di catatan. Melok kalau disebutkan bahwasanya jumlah mereka ada yang menyebutkan di riwayat 30.000, ada di riwayat lain menyebutkan 70.000, ada riwayat lagi mengatakan 40.000.
ribu. Jumlahnya totalnya sama, tapi perbedaan ini menunjukkan siapa yang disebutkan. Nah, siapa yang disebutkan, misal yo kepala-kepalanya baik, yang melok daripada budak atau lain sebagainya tidak dihitung. Yang jumlah maksimal yang disebutkan 70.000. Wala mana tadi? Qala Ka'ab faqalla rajulun yuridu an yataghayyab illa dhanna anna dzalika sayakhfa lahu ma lam yanzil fihi wahyun min Allah. Sampai-sampai sebagian dari orang pada waktu itu ketika kepengen absen, yuridu an yataghayyab, dia nyangko bakal tak ketahuan. Kenapa? Saking banyaknya pasukan tadi. Yang maksimal disebutkan di riwayat 70.000. Masa itu untuk ngawasi 70.000 agak repot. Malam yanzil fihi wahyu min Allah. Keyakinan sahabat. Kecuali kalau turun wahyu, tunjuk tahu bulan tak melok. Baru ketahuan saking banyak jumlahnya. Wa ghaza Rasulullah SAW tilkal ghazwah, jalan. Sudah, ini ada yang absen, ada yang melok, hampir keseluruhan melok, sebagian ditinggal. Hina tabatis thimar wa dhilal, beliau menyebutkan, mengisahkan keadaan di Madinah pada waktu itu. Pegang. Kondisi cuaca panas nian. Terus yang nak dihadapi ini perjalanan jauhnya, yang nak dilalui gurun pasir, panas sama gurun pasir ketemu. Tak terbayang ada macam mana? Di Madinah tabatis thimar wa dhilal, hijau lagi lemak-lemak. Nah, musim panas itu sugonya wong sana. Ngapa? Batang lagi berisi, kurma lagi matang. Siapa nih? Jadi nyamannya. Kita yang tidak nyaman kalau ke sana. Panasan ada. Tapi kalau di wong sana alang senangnya yang punya kebun. Fa ana ilaiha as'ar, beliau menyebutkan anak condongan anak netep. Sebab tadi kapal kedaruratannya tidak pula di tafsiran beliau. Fatajahaz Rasulullah SAW wal muslimun ma. Rasulullah bersiap-siap sudah muslimun. Wa tafiqtu ardu likai atajahaz ma. Aku hampir siap sedia bersiap dah. Fa arji walam aqdi syai'an. Habisnya balik lagi. Ini homsin gitu. 50 50. Maju nak bersiap balik lagi. Tidak. Maju siap bimbang. Bimbang pergi dak. Wa aqulu fi nafsi ana qadir ala dzalik idza aradtu falam yazal dzalika yatamada bi hatta istamarra bin nas aljid. Wong lah bersiap, tambah bersiap, beliau masih bimbang. Maju mundur. Maju mundur. Fa asbaha Rasulullah SAW ghadiyan wal muslimun ma'ah. Sampai besoknya jalan pasukan Rasulullah SAW dan pasukan berjalan. Walam agdi min jihazi syai'an, sedangkan aku belum ngapu-ngapuin. Summa ghadawtu farajan, kemudian sudah keluar balik walam agdi syai'an falam yazadzalika yatamanda bi hatta asra'u wa tafaratul ghazw. Fahamamtu an artahila fa udrikahu, sampai sudah berjalan, pasukan sudah berjalan, masih ada tari anak berjalan, tapi ada narik juga tidak berjalan, maju mundur. Sudah kuat, aku susul. Kata beliau, falaitani fa'altu. Alang ke indahnya kalau aku susul. Ternyata tidak beliau susul. Semalam yuqaddar dzalikali. Akhirnya tidak ditakdirkan aku melok. Ini tadi riwayat takdir tadi. Jadi kisah turun wahyu gara-gara beliau. Ada beberapa ayat yang turun gara-gara peristiwa ini. Wa kuntu idza kharajtu fin nas ba'da khuruji Rasulullah SAW yahzununi anni la arali uswah illa rajulan malmusan alaihi bin nifaq. Setelah berjalan kalau ini karena absen tadi dari gawe besar, dari hal yang luar biasa. Pas sudah laju galau berjalan
yang tidak mungkin kan beliau nyusul, keluar dari rumah, membuat aku sedih apa dia? Tak katik contoh. Katik contoh yang paling apa namanya? Tidak dijenguk ada yang semisal beliau tinggal. Absen tidak melok kecuali wong yang berlumur dengan kemunafikan. Memang ya di zaman Rasulullah SAW di Madinah ada wong-wong munafik. Nah, ketika berangkat katik yang tinggal kecuali wong-wong yang macam itu tadi. Jadi ngawas ya. Ini menunjukkan apa? Hati tadi tidak terima. Terus memang kedudukan beliau di mata Rasulullah SAW luar biasa. Luar biasa, bukan orang biasa ini. Cuman tadi memang pertama catatan bakal jadi contoh, dan bisa jadi Allah Subhanahu wa taala pengen nunjukkan sedikit kejujuran beliau ketika dites dengan tes yang luar biasa beratnya tadi. Jadi bisa jadi untuk ngangkat derajat beliau. Aw rajulan mimman adarallahu taala minad du'afa. Ada yang tinggal selain wong yang berlumuran kemunafikan, ada wong yang memang diuzurkan Allah. Memang tak bacaan melok kan? Falam yadhkurni Rasulullah SAW hatta balaghat tabuk. Rasulullah tidak nyebutkan di sepanjang jalan, sudah berjalan tadi, tidak nyebut nama beliau sepanjang perjalanan pergi hati. Tidaknya nyebut. Faqala wa huwa jalis fil qaum bi Tabuk ma fa'ala Ka'ab bin Malik. Sampai di Tabuk, mana Ka'ab bin Malik? Dicari beliau. Tadi orangnya ada di hati Rasulullah. Ada di hati. Cuman tadi, kena tulisan tadi di mana? Faqala rajulun min Bani Salimah, maka seorang daripada Bani Salimah ngabarkan, ya Rasulullah, habasahu Burdah wan nazar fi atfai. Ada ucapan yang macamnya tidak ada rasa ta'zim pas pengucapan itu. Wahai Rasulullah, dia dikungkung oleh burdahnya. Burdah itu ini pakaian dia dikungkung apa? Lemak. Kelemahan di rumah lagi panen. Faqala lahu Mu'ad bin Jabal, oleh sahabat Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu, bi sama qulta, langsung nego, jangan basi ngomong. Ini bukan wong biasa. Alangkah buruknya yang kuucapkan. Wallahi, demi Allah ya Rasulullah, ma alimna alaihi illa khairan. Kami tidak kenal dia kecuali kebaikan, tidak nak nyangko macam-macam. Yang tinggal ini ada di luar biasa di pikiran para sahabat, baik husnuzon husnuzon, tidak pernah menyaksikan dia kecuali kebaikan. Pasal kata Rasulullah SAW, fa bainahu ala dzalik ra'a rajulan mubiddan. Rasulullah tidak ke sini, tidak ke sana, diam menyikapi keadaan tersebut. Kemudian ketika ada percakapan tersebut, ingat ada sosok, ada bayangan dari jauh. Barang pasti kan? Ada masih baru bayangan dia timbul. Siapalah yang bakal datang. Maka Rasulullah SAW nunjuk, kun Aba Khaisamah, jadilah Aba Khaisamah. Ada sahabat lagi yang masih ada yang nyusul, ada yang jalan agak lambat, ditunjuk, jadilah Aba Khaisamah. Fa idza huwa Abu Khaisamah al-Ansari wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'id tamr hina lamazahul munafiqun. Ini sahabat yang termasuk yang ditunggu oleh Rasulullah SAW kedatangannya. Qala Ka'ab falamma balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tawajjaha qafilan min Tabuk hadarani basi fatafiktu atadzakkarul kadhib. Sudah kelar potong cerita tadi, terdengar kabar bahwasanya Rasulullah jalan balik. Mulai guncang hati beliau. Sahabat Ka'ab bin Malik ketika dengar hal tersebut mulai bimbang. Cak manu ini bakal cak manu ngadepi Rasulullah ketika beliau absen dalam keadaan
katik uzur, absen dari perang tanpa adanya uzur, bimbang, cak mana bakal dipanggil, bakal ditanya ke, sampai atau terbesit pikiran cak mana muat alasan biar diterima Rasulullah. Di kalimat sini atadzakkaru katib, aku mikirkan cara berbohong, cara wa aqulu bima akhruju min sakhati wadan, dan aku berusaha keluar dari kemarahan Rasulullah SAW besok kalau beliau sudah datang dan menanyakannya. Wa asta'inu ala dzalika bi kulli dhi ra'yin min ahli, dan aku akan musyawarah je beliau, nak bertanya sama keluarga yang pintar nyari alasan, nak tanya ke alasan yang mana yang paling tepat biar pacak dilepaskan dari kemarahannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qila inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad adalla qadiman zaha anil batil hatta araftu anni lam anju minhu bi syai' abadan fa ajma'tu sidqa. Ketika sampai kabar bahwasanya Rasulullah SAW telah datang sampai di kota Madinah, hilang kebatilan di hatiku, hilang, tak terpikiran lagi nak berbohong. Ngapa? Sampai aku berfikir aku tak bakal selamat dari apa yang aku usahakan. Mak mano pun aku beralasan tak bakal selamat kalau aku berejo. Kaget dijelaskan di setelahnya, beliau tu ahli jadal, pintar debat. Kemana mak mano pacak keluar dari kesempitan keadaan, pacak keluar saking luar biasanya beliau. Ini berejo nak dipakai, tapi akhirnya hilang pikiran tersebut dan ngaso tak mungkin selamat sebab lah jelas salah, absen dari perang. Wa asbaha Rasulullah SAW qadiman wa kana idza qadima min safarin bada bil masjid faraqa'a fi raqatain thumma jalasa linnas. Setelah pagi sampai Rasulullah SAW, kebiasaan Rasulullah SAW kalau sampai dari bepergian tidak langsung turun ke rumah, tapi mampir dulu ke masjid 2 rakaat, solat 2 rakaat qudum minas safar, datang dari safar, 2 rakaat solat, kemudian duduk ngadep para sahabatnya. Falamma fa'ala dzalika ja'ahul mukhallafun ya'tadhiruna ilaihi wa yahlifuna lahu wa kanu bid'an wa thamanina rajulan. Setelah duduk Rasulullah mulai berdatangan yang absen tadi. Jumlahnya 80 sekian. 80 sekian. Wong kaki yang dikecualikan cuma 3. Yang memang benar. Makanya beliau katik contoh katik wong aku ni. Tinggal wong yang uzur sama yang munafik. Nah ini sekitar 80-an yang tinggal tidak datang kalau minta uzur bersumpah. Munafik enteng sumpah. Enteng. Faqabila minhum alaniyatahum. Rasulullah SAW karena sahib syariat secara zahir lima apa yang ditampilkan daripada uzur memang itulah syariat. Macam di pengadilan ada. Pengadilan menghukumi secara syariat, secara zahir. Apa yang pacak ditampilkan dibuktikan itu yang diterima. Walaupun batinnya wallahu a'lam. Wa bay'ahum wastaghfar lahum. Beliau baiat terima. Beliau istighfarkan mereka dari keabsenan mereka itu. Wa kala sarairahum ila Allah taala. Dan Rasulullah SAW serahkan batin-batin mereka, apa sebenarnya keadaan mereka kepada Allah SWT. Hatta jitu, sampai aku dah datang. Falamma salam tu tabassumal ghadab. Ketika sampai sahabat Ka'ab bin Malik ngadep Rasulullah SAW, dia wasinya cuma senyum marah. Senyum marah, negau. Macam kalau mungkin wong yang kita segani, kita cintai dan beliau juga cinta sama kita, nengnya itu marah, ngapa kau absen? Ngapa kau tak katik? Ta'al, panggil oleh Rasulullah SAW. Aku datang berjalan hatta jalastu baina yadayhi, sampai duduk depan Rasulullah SAW. Faqala li, maka beliau bertanya, ma khallafak, apa yang buat kau absen?
Apa yang muat kau dah hadir perang ini. Alam takun qad ibta'ta dhahrak. Bukankah kau sudah beli kendaraan kau? Tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu ya Rasulullah inni wallahi law jalastu inda ghairik min ahli dunya la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhatihi bi'udhr. Ya Rasulullah, kalau aku duduk di depan orang lain, aku pasti banyak keluar dari keadaan ini. Dengan kelihayan beliau ngomong, laqad u'titu jadalan. Ngomong sama Rasul, Allah SWT berikan kepada aku ahli jadal, ahli debat, kebisoan untuk berdebat. Lakinni wallahi laqad alimtu. Wallahi aku tahu bahwasanya kalau aku menyebutkan sesuatu yang bohong sekarang, yang membuatmu ridho karena ucapan tadi, la yushikanallahu yuskhituka alaihi. Sungguh Allah bakal bukakan keadaan tersebut dan membuat engkau benci kepadaku. Yang awalnya ridho karena ucapan, baca beralasan, pastinya Allah kaget bukakan dan bakal lebih benci kepadaku. Lemahlah sekarang. Wa in haddastuka haditsa sidqin tajidu alayya fi anni la arju fihi uqballah ta'ala. Kalau aku berkata jujur, wahai Rasulullah, engkau akan mendapatiku memang keadaan inilah, dan aku mengharapkan pembalasan yang baik dari Allah Subhanahu wa taala karena kejujuranku. Wallahi ma kana li min udzur. Demi Allah aku kata jujur. Ini udah keadaan yang luar biasa yang mojokkan beliau berani jujur. Ini puncak daripada keselamatan beliau. Kati uzur. Ma kuntu qattu aqwa. Aku tak pernah sekuat dan semudah rezekiku kecuali pada saat aku absen darimu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hadza faqad sadaq." Orang ini jujur. Nunjuk siapa pula? 80 tadi. Yang ini jujur, Amma hadza faqad sadaq, faqum hatta yaqdi Allah. Kau tegak sampai Allah putuskan apa dia keputusan yang bakal kau terima. Wasara rijalun min bani Salimah fatabuni faqalu li. Setelah tegak diperintah Rasulullah, sudah kau tunggu takdir ya. Tunggu apa yang diputuskan oleh Allah. Banyak daripada sahabat beliau, keluarga beliau misi beliau ini kau wallahi ma alimnaka anna dzamban qabla hadza, kami tak tahu kau pernah berdosa, tak pernah tahu kau pernah berdosa macam ini, tak pernah kenal dosa, tidak pernah disaksikan dia berdosa. Laqad ajizta fi an la takuna atadarta. Ngapu kau lemah, tidak galak nyari wudu sebagaimana mereka para yang lain minta uzur. Sesungguhnya kalau kau beralasan kemudian Rasulullah menunjuk istighfar, mendoakan istighfar, sudah cukup. Istighfar Rasulullah itu pacak ngangkat bohongan kau itu. Pacak diampuni kau. Kata, wallahi ma zalu yu'annibunani. Ini tadi omongan tadi misi terus karena sayang sebenarnya. Cuman pendapatnya tidak sesuai dengan nurani beliau. Biarlah aku tidak nerima keadaan aku berbohong pada Rasulullah SAW, walaupun kaki ini istighfar dimohonkan ampun oleh Rasulullah SAW. Akhirnya sambil bertanya, ada tak yang macam aku keadaan? Jawab jujur, terus kemudian dijawab oleh Rasulullah, dianteng dia disuruh nunggu. Maka disebutkan ada dua sahabat, Sikok Murarah bin Rabi'ah al-Amiri, Sikok lagi Hilal bin Umayyah al-Waqifi. Kemudian disebutkan siapa ini, ternyata dua ini pernah hadir perang Badar. Dia ada ini pucuk. Alhamdulillah agak lega, ada rewang yang sama keadaannya, bukan termasuk wong-wong munafik. Fakultu li fihi uswah. Aku punya punya kewang lah, punya kewang. Fama itu hina zakaruhu mali wa naha Rasulullah an kalamina. Di perjalanan dipesani oleh Rasulullah jangan ada yang ngajak ngomong tiga. Tiga ini jangan diajak
ngomong fajtanaban nas au qala taghayyulana hatta tanakkarat li fi nafsil ard. Katik yang ngajak ngomong sampai-sampai kami ini ngaso ini bumi kami apa bukan ya? Katik yang negor, katik nak ke pasar, nak ke masjid, nak ke rumah, ke keluarga, kawan dekat, katik yang enggak negor, sampai salam tidak jawab. Kayak nak perintah ni. Ha? Bukan macam-macam tidak jawab salam, aku tak teguran sama dia. Tidak salam, tidak. Ini kerana perintah Rasulullah, jangan diajak ngomong. Kapan berapa lama? 50 hari. 50 hari. Yang dua tadi daripada sahabat selain beliau tadi di rumah tidak keluar-keluar. Nangis tidak keluar-keluar. Saking luar biasanya hukuman yang dirasukan oleh mereka. Kalau beliau sahabat Ka'ab ni keliling. Memang masih muda. Keliling pasar cuman kat yang negor, walai kalmah waati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paraknya Rasulullah. Ini saking ini wongnya nunjukkan kedekatan beliau sama Rasulullah. Marai Rasulullah keadaan macam ni. Salam, disalamnya Rasulullah. Nak jawab dengan diawasinya mulutnya. Nyawab salam dah. Dijengok mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngerakkan lidahnya atau tidak. Saling curi pandang pas solat. Rasulullah perhatian juga sama mereka yang baik. Pas beliau cerita, pas beliau solat rasa dijengok Rasulullah. Tapi pas salam beliau jengok Rasulullah muanggai. Ini menunjukkan luar biasanya kedudukan beliau. Sampai beliau nyoba mana ni azan ni? Masih lama. Masa itu hatta tasawur tu sekali lagi nyoba. Kalau kata yang negol nengok ke Rasulullah muanggai dalam satu keadaan. Coba ada sikok namanya sahabat Abu Qatadah. Ini dekat kentalnya sama beliau. Manjat dinding beliau. Manjat dinding ngari sohibnya tadi. Sohib sekalian sepupu ni. Sohib sekalian sepupu paling dicintainya paling dekat. Dicobanya salam, tidak dijawab. Minta dengan bahasa Arab, tolonglah ini tegur aku jawab salamku. Berbalen sampai ngomong Allah wa Rasul alam, dijawab oleh sahabat Abu Qatadah. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu aku cak ini ngapo. Wal fadat ainaya, sampai mai itu sudah habis. Ini yang terakhir yang gua harapkan baca teguran baca. Nangis beliau. Nangis. Sudah balik. Sampai di jalan perjalanan balik ketemu sama petani. Ini terus dah. Sampai datang ketemu sama petani dari ahli Syam bertanya, man yadullu ala Ka'ab bin Malik fatafiqan nas. Datang, mana Ka'ab bin Malik? Aku pengen ketemu sama orangnya. Ada surat dari Malik Ghassan, ada Raja Ghassan. Beliau ni termasuk utusan Rasulullah SAW juga. Kalau nak ke raja mana keluar, sahabat Ka'ab bin Malik termasuk utusan. Nah, kenal sama raja ni. Raja ni dengar keadaan Ka'ab ni diboikot. Dia boleh dijajak ngomong, diinjuk tawaran oleh Raja Ghassan ini. Kau terdengar oleh kami bahwasanya engkau diperlakukan seperti ini. Kami siap nerima kau. Jatuhi. Kalau kau nak datang ke kami sambut kau. Kata Raja Ghassan ini tadi. Dengar macam itu. Pakai surat. Ini tambahan balak. Tawaran ini, ini balak juga jadi. Ngapa kalau aku terima tambah dalam urusan, tambah dalam Rasulullah. Diam ke dia? Dia nak keluar ke tempat lain, malah langsung ngarah ke pembakaran tempat manggang roti. Langsung dilempar surat. Dibakar. Sudah perjalanan balik.
datang kabar. Ini langsung anak tak baca Datang kabar ada perintah baru. Kamu orang 3 jangan parai harim. Harim kamu tinggal. Jangan diparai. Jangan disenggol. Tak boleh jima'. Tidak boleh jima'. Tinggal. Artinya apa? Balik ke isteri-isteri kamu, ke rumah orang tuanya. Beliau tadi dalam keadaan macam ini, dia memang beriman. Langsung jawab, aku talak atau macam mana? Langsung diterima baik. Apa yang diperintahkan. Maka dijawab, bukan talak, balik ke dulu. Semasa belum ada jawaban, tambahan hukuman. Hatta isteri ini nunjukkan isteri dia paling dekat. Sejauh-jauhnya bohong, isteri paling dekat sama kita. Ada? Kalau tak jawaban, jangan dekati. Ada mulai, ada ngantui, ada sikok yang dari 3 yang tidak ditegur ini, salah satunya sudah tua, masih mampu perang tapi sudah tua, perlu diperhatikan. Ada istrinya ngajukan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku tidak marah-marah dia, tapi izinkan aku ngurusnya, aku berkhidmat kepadanya, diizinkan oleh Rasulullah. Nah ini sahabat Ka'ab ada bisikan, itu diizinkan, kau juga izin. Padahal sahabat Ka'ab ini muda, tidak, kata beliau, tidak. Apa namanya? Ini singkat ini disingkat. Tidak, la astadinu fiha Rasulullah sallallahu ma yudrini madza yaqulu. Apa yang aku tahu, aku tahu apa yang bakal dijawab oleh Rasulullah kalau aku minta izin. Aku wong seger, muda pakai nak minta alasan dengan macam wong yang butuh dia urus. Maka akhir panjang. Ini akhir cerita cuma lumayan panjang. Jadi kalau alhasil ini 3 keadaan wong yang jujur, yang insyaallah kayak kita sambung di pertemuan akan datang. Hasilnya luar biasa, dari keadaan yang luar biasa terjadi. Ini salah satu contoh taubat yang bisa dikatakan besar kesalahannya, tapi luar biasa besarnya, luasnya pintu taubat yang Allah Subhanahu Wa Taala mungkin berikan kepada siapapun. Nah, cukupkan untuk pertemuan kali ini. Hasil atau jawabannya nanti insyaallah di pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Rabbana fa'na ma'lamtana rabbana alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna faqih ahlana farabatil lana fi dinina ma ahli kutub mutawakal. Rabbi wafiqna bi lima tartadi wa rahmatil karaman warzuqna kula halalan daima wa akhil atqiya ulama nahdu bil khair wa fadl syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhirna bi ridwan wa ayun waqdi anna rabbana kulla min anta ta'tiyana muslimanun wa bir wa sallallahu alaihi satar wa sallallahu alaihi wasallam ila haqqi da'ana wa wafa fi kitabin fil najibi wa ala ayatin musyarrah wa ala sahbihi wa sahbihi wa Allahumma hdina bi hudak wa ja'alna mimman syarra bi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asad wa hasbunallahu wa wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.